أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هداه إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita digolongkan oleh Allah Subhanahu wa taala masuk kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, terutama nikmat sehat dan waktu luang sebagaimana yang digambarkan oleh sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maghbunun fi makatsir minan nas asyad wal faragh. Ada dua nikmat yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yakni nikmat sehat dan waktu luang. Dan banyak nikmat juga ya, jangan hanya kita itu hanya memanfaatkan waktu sehat dan waktu luang dan nikmat sehat saja. Banyak sekali nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala yang berikan kepada kita. Di antaranya nikmat harta nggih, nikmat harta juga nggih, kita harus mensyukurinya karena kebanyakan orang yang diuji harta itu malah tidak kuat nggih. Wong nek diuji harta iki biasanya gak kuat, malah kufur nikmat biasanya nggih. Wong sing maune sing tak bola-balik pas wayah kere ya gak penggaweane kangelan budal ngaji, wayah penggawean lancar, duit akeh malah gak budal ngaji. Iku kathah ngoten niku. Dadi wong iku rata-rata diuji miskin iku malah kuat. Mergo wong miskin iku dhek malah mendekat nggone Allah, malah ndonga dhek. Malah marek, malah budal majelis taklim pengen tuh rahmate Allah engko ning kono ben rezekine lancar. Kadang enek sing ngono bareng lancar malah ra budal kan ngono. Ya ngono iku ya ana sing model ngono iku. Mulane kita harus hati-hati, harus disyukuri nikmat iku. Karena apa? Kullu nikmatin la tuqarribu ilallahi fahiya baliyatun. Jadi setiap nikmat yang tidak mendekatkan diri kepada Allah itu kebinasaan nggih. Bahaya sekali ku sebenarnya. Bahkan ketika orang itu nek wis dikei nikmat Allah biasanya ambisi. Jadi ambisi ning nggone dunia itu juga bahaya. Sama bahayane ambisi ning nggone apa? Kedudukan. Kedudukan juga bahaya. Diibaratkan hadis seperti apa? Singa nggih. Jadi apa iku madzibani jai'ani iku. Jadi tidaklah dua singa yang lapar keduanya nggih. Jadi madibani jai'ani ursila fi gonamin, dilepaskan nggih kepada seekor kambing. Bi afsadalaha min khirsil mar'i alal mali aw syarafi lidini. Itu saya lebih bahaya orang sing apa? Dia itu apa jenenge iku? Ambisi terhadap dunia, harta, dan ambisi terhadap jabatan atau kedudukan itu lebih berbahaya. Mulane wong kadang ambisi kedudukan, kadang kan ulama lah, wong ahli ilmu lah kadang-kadang ngomongnya malah pelo perkara, kadang-kadang kedudukan malah pelo, sing haram gak jelas haram, sing halal kadang gak jelas halal kan ngono. Itu gara-gara apa? Ambisi kedudukan, terutama hati-hati termasuk orang-orang yang berpolitik biasanya ambisi kedudukan. Kadang-kadang sampai haram gak jadi haram. Mulane memang madibani jai'ani memang. Jadi tidaklah dua serigala nggih, serigala sing lapar. Saiki lho Pak yo, ana serigala lapar yo. Terus diculno ning gone wedhus siji. Apa rantek wedhus iki? Serigala loro lho, dua serigala lapar. Ini ibarat dua serigala lapar ibarat apa? Ibarat wong nek ambisi harta itu satu serigala, nek ambisi kedudukan satu serigala. Sehingga nek wong ambisi kedudukan dan ambisi ambisi apa?
harta, maka dia seperti apa agamanya seperti diterkam dua serigala makanya hancur. Mulane kadang-kadang wong sing mau ning zaman kiri sregep ngaji, sugih gak sregep ngaji perkara apa ketika wis harta ono malah ambisi. Malah ambisi itu kita harus hati-hati. Dan itu banyak sekali hal itu terjadi banyak sekali gitu. Nah terusan apa? Tata jarene wong fakir iki perek mbek kekufuran kan ono kan hadisnya juga kan ya. Kadal fakru apa? Apa itu kadal fakru apa hadisnya piye? Siapa sing saya eling? Piye terjemahannya piye? Kefakiran itu mendekati kekufuran. Nah, itu hadis itu sebenarnya hadis dhaif sebenarnya nggih. Sebenarnya dhaif cuma dari sisi apa? Dari sisi makna itu bisa benar. Benarnya piye? Benarnya fakir itu apa? Fakir sing dimaksud fakir niku fakir ati nggih. Jadi wong nek atine fakir iku dekat dengan kekufuran. Wong nek atine fakir iku dia pasti nanti akan apa ingkar nikmat nggih. Meskipun kaya harta ngoten nggih. Dadi makane iku nek diarteni dari sisi artinya bisa sahih nggih ketika diarteni bahwa fakir sing dimaksud fakir hati bukan fakir harta ngoten nggih. Bon nggih. Kemarin kita lanjutkan kemarin kita masih membahas bab apa, Pak? Bab majaa fi kasratil halifi nggih. Jadi apa iku larangan tentang banyak bersumpah. Alasannya napa kita dilarang banyak bersumpah? Alasan Ibnu Abbas kemarin nggih, ketika orang itu banyak bersumpah, maka kemungkinan besar jika juga dia juga akan banyak mengingkari sumpah tersebut nggih. Sehingga apa? Sehingga dia bermudah-mudah dalam bersumpah, yakni akhirnya dia tidak mengagungkan nama Allah Subhanahu wa taala. Karena pada dasarnya sumpah itu disyariatkan untuk apa? Untuk menguatkan sesuatu perkara yang disumpahi, untuk menguatkan nggih. Jadi untuk menguatkan saja nggih. Ketika sampean misalnya dituduh mulane wong sing dituduh dikongkon bersumpah sing menuduh mendatangkan saksi. Ketika sampean dituduh sampean mengingkari nggih. Jadi al yaminu alaman angkar iku ning nggone hadis arba'in niku. Jadi wong sing ingkar nek sampean dituduh mengingkari harusnya bersumpah yakni untuk menguatkan bahwa benar-benar kamu tidak melakukan asale iku ngono, asale sumpah untuk menguatkan sesuatu nggih. Untuk menguatkan semulane gak oleh sembarangan bersumpah. Ketika sampean bersumpah dengan menyebut nama Allah, itu berarti orang itu harus percaya karena apa? Jaminannya itu Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Sehingga apa itu ada bentuk pengagungan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nek sampean ngingkari sumpah atau sampean sumpah palsu, maka berarti sampean tidak mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Dengan tidak mengagungkan Allah Subhanahu wa taala berarti tauhid kita itu melemah, mengurangi tauhid. Tauhid kita itu melemah. Apalagi terlalu sering mengingkari janji, termasuk tanda-tandane wong munafik. Lho. Tanda munafik yakni munafik amali. Jadi munafik amali apa tandane kae? Ayatul munafiki salasun nggih. Idza haddatsa kadzaba. Nek dene ngomong iku goroh bohong. Sering dusta nek cerita sering bohong nggih. Idza haddatsa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa. Ketika dekne iku apa? Berjanji mengingkari. Lah wong nek sering berjanji biasanya sering mengingkari kaya tandokinane ya. Wong nek sering berjanji lagi apa nyelek duit tapi janji sesuk tak balekno aku nyilek saiki wis janji ngono dhisik iku wis sesuk gak ngarah balekno wong saiki nek aku ngarani saiki urung kanggo ya nyilek urung kanggo kok dinggo saiki kok sesuk balekno iku kemungkinane kecil sekali nek wong wis muni sumpah dhisik janji dhisik biasane bohong termasuk apa tafsir Ibnu Abbas iku bener memang nek sering-sering bersumpah iku pada akhirnya dia akan mengingkari sumpah tersebut sulit untuk apa iku menepati sumpah tersebut kan nggih. Nek pengen sumpah kemarin kan sumpah kemarin dari yang kita ambil kesimpulan dari tafsir yang kita baca kemarin ya bahwa sumpah itu ada yang sumpah itu tidak ada kafarohnya yakni orang yang tidak berniat bersumpah misalnya bala wallahi la wallahi atau demi Allah ayo mangan misalnya ngono itu tidak berniat untuk bersumpah itu. Karena dia sangat mengagungkan Allah saja tapi tidak niat bersumpah saking hatinya tergantung pada Allah sehingga dia wallahi ayo mangan wallahi ayo ngombe misalnya ngono. Iku tidak niat bersumpah maka ini tidak ada kafarohnya kan ngono ya. Lah sing ana kafarohe apa? Sumpah
untuk memotivasi diri sendiri, yakni untuk melakukan amal soleh atau untuk meninggalkan maksiat atau bahkan untuk mengerjakan maksiat pun itu ketika dia bersumpah nanti ketika dilanggar harus ada kafarohnya. Nah nek terusan apa? Nek bersumpah berkaitan dengan orang lain itu tidak boleh dilanggar. Itu tidak boleh, itu harus menepati sumpah dengan orang lain, janji dengan orang lain. Nek gak tepati itu mang masuk kategori tanda-tanda orang munafik kan ngono. Lah tobaté piye nek sing sumpah-sumpah ngono utawa sumpah sing sumpah palsu misale. Tobaté ya dia harus bertobat gak kafaroh iku gak. Misale sampean sumpah demi Allah gak njukuk padahal sampean njukuk misale. Iku sampean apa tobaté? Mosok bayar kafaroh, ngkeki apa kafaroh kae, Pak? Ngkeki makan 10 orang miskin misale. Ya ndak, iku gak ono kafarohe kuwi nek sampean sumpah palsu iku apa? Harus tobat, istighfar akeh, tobat kepada Allah Subhanahu nek berkaitan dengan harta orang lain harus mengembalikan harta orang lain niku kafarohe. Gak ono kafaroh sing maksud iki enggak. Tebusannya harus seperti itu, bertobat kepada Allah Subhanahu. Tapi nek untuk memotivasi diri sendiri misalnya demi Allah aku akan melakukan sholat 5 waktu, maka ini wajib untuk ditepati, enggak boleh dilanggar. Misalnya demi Allah aku akan sholat duha misalnya, maka itu makruh untuk dilanggar. Tapi ketika sampean gak sido sholat duha, sampean bayar kafaroh. Demi Allah sesuk aku pengen sholat duha misalnya ngono ya. Iku sampean melanggar itu sebenarnya makruh karena apa? Itu sesuatu yang sunnah memang, jadi harus dikerjakan seharusnya, tapi makruh, tapi boleh dilanggar. Misalnya sampean gak bisa mengerjakan tenan, akhirnya sampean harus bayar kafaroh, ngkei makan 10 orang miskin. Kalau tidak bisa memberi pakaian 10 orang miskin, pakaian lengkap nggih, 1 setel pakaian nggih. Terusan kalau tidak bisa apa Pak nggih? Memerdekakan budak dulu, budak yang beriman. Nek gak mampu lagi berpuasa 3 hari dan tidak disyaratkan 3 hari tersebut berturut-turut. Berturut-turut juga boleh, tapi tidak disyaratkan kan ngono. Hati-hati dalam bersumpah itu, termasuk kayak apa? Bersumpah itu melariskan dagangan. Tapi menghilangkan berkah. Berkah hilang, dagangannya laris, pengen laris dagangan sumpah ngono. Tapi berkah hilang kan ngono. Berkah hilang ya rugi kan ngono. Itu termasuk kemarin, termasuk sumpah itu sendiri. Dan juga masalah bersaksi juga kemarin kan apa termasuk orang-orang yang tanda-tanda orang yang tidak baik ya itu bersaksi tanpa diminta saksi. Itu sebenarnya ada keterangan ulama ya, karena di Bulughul Maram ada juga ya, keutamaan orang yang bersaksi tanpa diminta saksi. Ono keutamaannya juga. Lho iku kaya-kaya tabrakan kan hadis iku. Tapi para ulama menerangkan bahwa bahkan di situ yang dimaksudkan adalah ketika ada sesuatu masalah dan di situ orangnya sudah tahu, wis ngerti nggih. Wong sing di masalah wis ngerti, terusan juga sudah ada saksi, maka kita tidak usah bersaksi kan ngono. Maksudnya ngono. Jadi lebih baik kita diam saja, enggak usah bersaksi. Tapi ketika ada masalah kok sampean ngerti, sampean dhewe sing ngerti, dan itu apalagi berhubungan dengan hak orang lain, sampean roh, kira-kira wong liya memang terdolimi nek sampean enggak bersaksi, maka sampean bersaksi ini adalah terbaik. Contohnya apa? Contohnya misalnya ana wong ku HP-ne misalnya dicuri kancane sandinge sampean roh misalnya. Iku goleki bingung kan? Akhirnya kan apa nuduh iki gak dibukti. Misalnya iku nuduh kancane gak dibukti, tapi aku roh misalnya. Iku aku harus bersaksi. Dan ketika aku bersaksi inilah yang terbaik mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi tanpa diminta pun aku harus bersaksi karena enggak ada saksi yang lain dan yang mempunyai sendiri tidak tahu itu, maka kita boleh maju bersaksi tanpa diminta saksi, itu mulia. Yang dimaksud itu ngono. Jadi memang ada 2 hadis yang bertentangan di situ. Jadi menempatkannya berbeda-beda gitu. Mohon kena sampai halaman 234 nggih. Wa fihi lan iku tetep kedue Imam Bukhari Muslim nggih. An Ibnu Mas'udin dari batang sang Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Anan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol. Ini masih ada hubungannya dengan hadis kemarin nggih. Hadis balike kae kan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairu ummati qarni tsummal ladina yalunahum tsummal ladina yalunahum qala Imran fala adri
adzakara ba'da qarnihi marrataini aw salasan tsumma inna ba'dakum qauman yashhaduna wa la yustashhaduna wa yakhununa wa la yu'tamanuna wa yanziruna wa la yufuna wa yadharu fihimus samanu nggih. Jadi ini termasuk khairun nas qarni nggih. Sebaik-baik umat adalah masa nggih, kurun ingsun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni pada masa sahabat nggih. Tsummal ladzina yalunhum, kemudian kurun setelah sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni tabi'in. Tsummal ladzina yalunhum, kemudian kurun setelahnya lagi, yakni tabi'in, yakni sahabat terus tabi'in. Tabi'in wong sing anut sahabat, jenenge tabi, pengikut sahabat, itu tabi'in. Tabi'in pengikute pengikut, yakni pengikut sahabat, tabi'in. Bahkan dikatakan nih hadis kemarin tidak tahu apakah 3 kali atau 4 kali, ya. 2 kali atau 3 kali, berarti bisa jadi sampai generasi keempat itu masuk juga kan, masuk juga ya. Tsumma yaji'u mongko nuli teka sapa kaum tasbiku nggih kang disiki apa syahadatu ahadihim nggih, persaksiane salah sijine kaum yaminahu ing sumpahe wa yaminuhu lan sumpahe nggih. Ndisiki apa sumpahe salah sijine kaum mau syahadatahu ing syahadai persaksiane, yakni karena apa? Karena saksi itu pasti bersumpah nggih. Wong mengadakan persaksian itu pasti bersumpah. Jadi kita tidak boleh nggih, enggak boleh bermudah-mudah di dalam bersaksi, di dalam bersumpah, karena apa? Itu ada bentuk pengagungan terhadap Allah Subhanahu wa taala nggih. Sehingga kita harus menghindari ketika enggak kepepet. Sampeyan nek kepepet dituduh wong, sampeyan enggak ndek bukti nggih, enggak ndek bukti, gak ono sing ngerti nggih, dituduh wong, misalnya wonge ndek saksi, misalnya saksi nggawe saksi palsu misalnya, mau enggak mau sampeyan kan tetap harus bersumpah. Meskipun nek kono ndek saksi mesti palsu, kadang-kadang kalah nek pengadilan. Nek pengadilan kadang-kadang repot. Nek ana wong wani dadi saksi palsu lah sampean bener iso kalah. Repot juga. Mergo hakim itu mendengarkan dari persaksian tersebut sesuai dohir kan ngono. Kadang-kadang wong dihukumi ning dunya sesuai hukum lah ketoke, tapi kadang-kadang itu tidak adil. Mergo karena keadilan sejati itu di akhirat. Kecuali nek memang kita itu memang salah ya wis salah ya aja sumpah. Salah sumpah sampean sumpah palsu bohong sampean ini. Dosa juga. Salah ya ngakui salah wae kan. Ngakui salah, kadang-kadang wong nek mengakui salah kadang nek gak ngeyel malah hukumannya malah ringan kan ngono. Nek gak ngeyel hukumannya malah ringan. Mulai nek salah ngakui salah, tunggale wong mengkelah kae Pak yo. Nek salah yo diakoni salah, nek haram diakoni haram, lha ora usah dikelah. Nek dikelah kadang-kadang dosane malah luwih gedhe. Haram ya wis haram. Nek nglakoni haram ya nglakoni haram. Nglakoni haram itu otakane piye sithik ketok halal kan ngono. Wah, iku jenenge kelah. Engko akhire apa? Akhire ya dosane luwih gedhe. Nggih, kaya tak contohno kae apa kae. Apa aku mengambil ikan di hari Sabtu kuwi kan, pasang jaring di hari Jumat, ngedile ning hari Ahad. Jarine wis halal kan. Padahal haram kan ngono. Tunggale wong duwe wedhus, misale wedhus sing dingon kan sing wajib dijakati kan wedhus dingon ya. Jadi wedhus dingon duwe 40 wis haul misale wis 1 tahun, dhek piye sithik gak zakat. Saurunge tuk hole jarak didol padahal dia gak butuh. Dilongi, itu kan gak ono 40 berarti gak wajib zakat. Itu kan mesti diakali. Padahal hakikatnya dia wajib zakat kan. Padahal saiki lho zakate nek dibanding anu ne. Ben. Qala Ibrahimu, qala ngendika sinten Ibrahim, yakni ini seorang tabi'in nggih, Ibrahim An-Nakhai. Kanu ana sapa generasi ne Ibrahim, yakni generasi ne tabi'in. Iku yadribuna nggih, mukul sapa generasi tabi'in na ing kita, ala syahadati ing atase bersaksi. Wal ahdi lan berjanji. Dipukul bocah cilik-cilik zaman tabi'un nek ketok bersaksi, ketok berjanji karo wong-wong sing gedene dipukul. Digeblok. Ben gak kulino bersaksi, gak kulino berjanji ngene. Nah, nek pengen berjanji atau bersaksi utawa sumpah kok gak bayar kafaroh harus dikei insya Allah. Demi Allah sesuk aku teko insya Allah. Nek ngono gak kena kafaroh dene. Harus dikei insya Allah. Atau membatalkan janji itu boleh nggih ngene misale sampean misale
apa itu demi Allah aku tahun ini akan umroh misalnya. Nah, ternyata melihat sesuatu yang lebih baik meneh, dia mempunyai kesempatan untuk pergi haji. Maka umrohnya dibatalkan, dia daftar haji, itu boleh. Tapi tetap bayar kafaroh karena dia membatalkan. Tetap bayar kafaroh. Itu ada di dalam hadis nih. Rasulullah SAW ketika bersumpah dan melihat ada yang lebih baik daripada yang dia sumpahi tadi, maka beliau membatalkannya. Intinya yang boleh dibatalkan itu berkenaan dengan diri sendiri ya. Diri sendiri itu boleh, dengan orang lain nggak boleh dibatalkan. Jadi gebloknya piye? Gebloknya apa kayak dalam rangka mendidik yai ta'adzuban, dalam rangka mendidik nggih. Orang geblok tenan sampai jalur kabeh ngono mboten. Iku ya salah. Geblok mendidik iku ya iku mang dipedhekno tok kan ngono, mben kapok ngono tok. Dadi cah cilik iku digakno bedhet ngono mblayune wis wedine ra kaplak. Biyen jaman cilikanku isih usum dibedheti ngono iku, isih usum. Nek langgar dijiwir ya isih usum, digeblok sodo ya isih usum. Mulane aku biyen ngajine langgar ngantek kaya langgar biyen aku ngarane kaya pondok malahan. Mengko ya turu langgar, ya ngaji dinihane langgar, ya ngapalno ngono ya dires wereng ngono biyen langgar. Nek saiki kan ora kaya wis ora ana model sistem ngene. Tapi langgar lagi biyen kaya pondok modele. Heeh. Heeh, kowe ngantek nek langgar ngantek ngapalno imriti ngantek entek nggih biyen ngapalno alfiyah ngantek isih oleh luwung nggih biyen ning langgar iku. Jadi langgar lah nggih biyen kaya pondok. Jadi kiyaine langgar itu jasane gede lho asline iki piye. Ora bayaran apa ikhlas iku anggar bar magrib mesti ngulang. Mesti ngimami mesti ngulang lho piye. Menyempatkan waktu tenan. Ya, jadi iku amal jariah iku asline dadi ilmu manfaat ya. Amal jariah iku akeh termasuk anak ya amal jariah. Sing wis anak telu. Amal jariah iku sampe didik sing apik amal jariah. Kabeh amalane sampai untuk ganjarane. Kabeh amalane untuk ganjarane. Bahkan sampai aslinya enggak hanya amalan akhirat saja, amalan duniane ikut dapat sebenarnya. Yakni apa misalnya hartane, makanane ikut dapat. Mulane ning hadis inna atyaba ma akal rajulu min kasbihi. Jadi sing paling apik makanane seorang laki-laki kan dari hasil usahane. Wa inna waladahu min kasbihi, dan sesungguhnya anaknya itu termasuk hasil usahane iku ana kaitane iku. Dadi kan ini hadisnya kan sesungguhnya makanan yang terbaik bagi seorang laki-laki adalah hasil usahanya sendiri. Dan anaknya dilanjutkan hadisnya termasuk hasil usahanya sendiri. Berarti ketika kita makan harta anaknya dhewe itu sebenarnya makan hasil usahanya sendiri. Kan ono kaitane hadis iku. Lah ini tidak diimani oleh kelompok yang lain, ono sing gak mengimani. Itu kan ono kaitane iku. Inna atyaba ma akala rajulu min kasbihi. Wa inna waladahu min kasbihi kan ngono. Jadi ning kono dadi siji hadis iku dadi ana hubungane mbek makanan kan ngono. Yang terbaik makanan seorang nggih, seorang laki-laki itu adalah hasil usahanya sendiri dan kan ngono. Anak itu termasuk hasil usahanya sendiri. Mulane wong tuwa nek wis tuwek mangan hartane anak iku sebenere iku padha mbek hasil usahane dhewe. Cara Jawa gak kena nek wong Jawa diarani ngawul anak, gak ngawul anak iku mono usahane dhewe asline kan ngono. Lho ngono ana hadis pisan. Bukan hanya sekedar amalan juga. Ana sing gak ngimani lah kuwi. Modele ana kelompok sing gak ngimani anak hasil usaha sendiri maksudnya yo nek sampean didik anak mbok sekolahno iku oleh ganjarane pancen yo, tapi nek amalane kan amalan wong dhewe-dhewe dalile surat An-Najm niku. Walaisa lil insani ma sa'aiku iku wae dalile. Padahal ana hadis khusus, ya ana hadis khusus. Ana hadis khusus sampean. Jadi kudune mengimani mulai sampean duwe anak somben aja mbok arani ngawula anak ndak. Gak itu memang sudah hak kita sebenarnya seperti itu. Proses agama itu seperti itu, penak kan. Ya wong Jawa salah kaprah ya ngawula anak jare. Ngawula anak akhire ngerjakno kabeh prenggane anak, ngombahno popoke putu dan ngomong dina-dina anake ilang Iya, mulane kuwi. Ya ora ngono.
Iya, sebenarnya memang wong tua iku mbantu ngono, tapi ya kudune anake kudu lebih tahu lah, lebih memperhatikan orang tua sebaik mungkin. Ojo kok terus dimbeno malah dienggo kongkon-kongkonan sengaja malahan kan. Iku kleru. Nek wong tua mbantu memang seharusnya wong tua mbantu anak, roh anake repot dibantu iku wis wajar. Tapi sing anak dhewe kudu tahu diri ngono. Ya wong tuane diperlakukan dengan baik, dikai hadiah-hadiah dengan baik, kuwi bisa termasuk membalas ben ora kaya pembantu, gak kaya budak kan ngono. Ben gak kaya ngawula anak ning ngarane. Ya ning ngene kajiane kancane awake dhewe sing sebagian kae gak oleh wong tua gak oleh bahkan sedekah anak wong tua ya gak oleh kan ngono. Nang model ngono kuwi. Masyaallah. Ya mergo dalil dipahami dhewe iku mau, gak merujuk para ulama. Gara-gara dipahami dhewe kan. Dipahami dhewe, ya dipahami dhewe ku boleh kita baca pahami tapi engko terusan dirujukno pemahaman ulama piye ya kan ngono. Iku dalam rangka mengasah otak kita memang seperti itu nggih. Ya, cuma kita harus tetap nanti untuk keputusan terakhir kita tetap melihat nggih apa pemahaman para ulama kan ngono. Al-ulai yang pertama al-wasiatu bihifdzil iman nggih. Wasiat tentang iman nggih, iman. Wasiat nggih tentang menjaga sumpah. Dengan apa kita menjaga sumpah? Dengan cara tidak banyak bersumpah nggih. Dengan cara jangan melanggar sumpah. Yang kedua, yang pertama ya, yang pertama dengan cara jangan banyak bersumpah. Yang kedua dengan cara jangan melanggar sumpah. Yang ketiga, dengan cara ketika kita terlanjur melanggar sumpah, maka janganlah kita tidak membayar kafaroh. Itu jenenge menjaga sumpah. Tapi yang pertama itu yang harus diperhatikan, yakni jangan banyak bersumpah. Itu yang pertama. Yang dimaksud syekh di sini dalam bab ini maksudnya kuwi jangan banyak bersumpah maksudnya. Rinciane ya kumang bersumpah rinciane ya kumang ana 3 rinciane nggih sumpah sing apa demi Allah yang tidak berniat bersumpah, terus sumpah sing memang berniat bersumpah nggih, dan yang ketiga sumpah palsu nggih. Oke, sumpah misalnya Pak Dewi sumpah mang apa ingin melakukan sholat 5 waktu, aku bersumpah akan untuk mulai sekarang akan selalu melakukan salat 5 waktu misalnya. Ya wajib sampean ora usah sumpah wis wajib. Ora usah wajib. Lah tapi ono kadang demi Allah aku ora ngarep salat ning ngono piye yo. Iku wajib dilanggar. Ketika dia orang Islam dan dia meyakini kewajibannya masih orang Islam, kok dia bersumpah demi Allah aku kok gak sholat duhur misalnya. Misalnya yo padahal dia subuh yo sholat asar yo sholat demi Allah kok gak sholat duhur misalnya. Piye terusan? Wis sumpah lho demi Allah lho. Ya wajib dilanggar, wajib ditinggalkan. Tunggale kae lho Pak, demi Allah aku apa iku nek jagoku kalah misalnya wong jagoan bisa nang ngono lho. Nek jagoku kalah aku pengen mlaku kene Surabaya. Itu wajib dilanggar karena mendolimi diri sendiri haram. Dan kaya iki mang misalnya kita bersumpah tidak akan sholat duhur, wajib dilanggar karena itu perbuatan haram. Tapi tetap membayar kafaroh. Wajib dilanggar tapi membayar kafaroh. Nah nek mau demi Allah aku pengen sholat duha, mau maka makruh untuk dilanggar nggih. Makruh untuk dilanggar. Nek sing sesuatu sing wajib maka wajib dilanggar kok mau apa meninggalkan yang wajib atau apa mengerjakan yang haram demi Allah aku akan berbuat zina misalnya wajib iku sampean harus melanggar yo gak boleh kok terusno. Aku wis kadung sumpah sing ora ngono. Kok mlete. Wis kadung sumpah yo. Demi Allah aku apa gendaan misalnya wis kadung sumpah yo aku mang mosok gak tak tepati ngono. Mboten niku rinciane tetep harus dilanggar tapi tetap bayar kafaroh karena wis muni demi Allah mau. Dalam rangka mengagungkan Allah Subhanahu wa taala kan. Nah nek misalnya demi Allah aku apa ora salat duha, piye? Mangkan demi Allah aku apa salat duha misalnya ngono.
Nek demi Allah aku apa salat duha kan makruh dilanggar karena salat duha itu sunnah. Tapi nek demi Allah aku tidak akan salat duha. Maka hukumnya sunnah untuk dilanggar. Harus dilanggar salat duha kan. Harus dilanggar. Enggak boleh kita apa berjanji ngono iku gak oleh. Harus dilanggar. Salat duha itu sunnah, jadi sehingga sunnah untuk dilanggar. Malah oleh pahala sampean melanggar sumpah itu mau. Demi Allah aku ora ape salat duha misalnya. Sampean melanggar akhirnya sampean tetap salat duha, itu hukumnya sunnah, malah oleh ganjaran. Tapi tetap membayar kafarah. Iku mang lho ngafaroi demi Allah mau lho. Kan. Pokoknya mulat-mulatnya ono sing penting iku sumpah untuk diri sendiri, yakni memotivasi mengamalkan perbuatan soleh atau memotivasi untuk meninggalkan yang haram itu ketika dilanggar kita dapat intinya mesti gak roh iki wajib dilanggar atau ora, sunah dilanggar atau ora, makruh dilanggar mau gak roh lah, sing penting angger melanggar harus bayar kafarah kan ngene. Maka rincian ngono kadang-kadang yang sulit mikir kadang kan. Asaniyatu yang nomor loro al-ibaru bi anal halifa manfaqatun lisil ati mamhaqatun lil barokati. Yakni penghabaran atau pemberitaan bahwasanya sumpah itu ini kesimpulan nggih. Bahwa sumpah itu melariskan dagangan dan menghilangkan berkah. Wis keterangannya kemarin nggih pisan. Dan banyak sekali sing iki sumpah sing gak palsu lho nggih, sumpah sing jujur lho nggih, tenan lho. Demi Allah iki kulaane ora oleh sakmene, tapi tenan. Tenan lho nggih, memang gak oleh sakmono tenan misale ngono. Iku wae wis menghilangkan berkah. Jujur lho, Pak. Nenek bohong jenenge sumpah palsu dosa. Termasuk datang dari kiamat itu ning hadis itu datang dari kiamat mendapat murka Allah Subhanahu wa taala. Nek sumpah palsu. Lah sing repot nek pasar rata-rata sumpah palsu. Saiki iya, kok sumpah asli lho. Nek asli ngilangi barokah, rata-rata palsu. Kok gak palsu piye? Saiki jampean tuku klambi ya, Jel ya. Ditawakno iki 120, mbok nyang swidak gak oleh, Pak. Wah, kulaane ya ora oleh sakmono. Lho, mbok tinggal mirip diceluk, Pak. Dikekno kan? Dikekno berarti kan oleh wis oleh badi. Padahal mang muni ora oleh. Kulaane wae ora oleh sakmono, Pak kan ngono. Bohong kan niku. Rata-rata ning pasar iku ngono. Ya le yo rata-rata ning baju-baju ngono rata-rata ngono. Ya sampean tuku lak tawane iki separo luweh. Regane pira 120 dinyang swidak. Jarene ora oleh Pak kulane nek sakmono. Padahal baru wonge mungkur diceluk, dikekno. Lho ngono. Ngono kadang ngatek perkara akeh wong model ngono kuwi pasar lho, Pak. Aku adol lampu ya wong enek sing model ngono. Ngenyang gak tak kekno ditinggal mirip. Pasane tak celuk. Ya ora tak celuk le wong aku jan hargane pas ora tak tawakno akeh-akeh wong kon nyeluk le monggo piye. Ya gak tak celuk le. Mikire nek wong wedok itu kan diceluk kan modele nek ngenyang gak dikekno terus ditinggal kan diceluk. Rata-rata kan ngene jero pasar. Mergo rata-rata mbujuki mari ternyata iku. Nyatane mbujuki. Iku malah piye gak trimo barokah ra ono mak iku. Dosa haram pisan ngono. Wong sumpah sing jujur wae dosa haram termasuk apa kae termasuk wong sing sing tidak diajak bicara oleh Allah Subhanahu di hari kiamat. Bahaya lho yo. Sumpah jujur padahal kanggo dol tinuku. Iku gak diajak bicara oleh Allah besok di hari kiamat. Meneh sing bohong, gak malah sak dhuwure meneh. Ngono. Malah sak dhuwure meneh. Padahal iku dosa gede lho ya tidak diajak bicara iku. Dosa gede tunggale wong sing isbal karena sombong, itu dosa gede iku. Isbal karena sombong itu juga tidak diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Gak sombong piye gak ono critane wong isbal gak sombong nek cara aku kan ngono. Gak ono critane. Gak ono. Ya ono maksudnya iku gak sombong ning gone wong tapi nyombongi Allah Subhanahu wa taala. Ya ini gak gelem nglakoni syariat Allah kabeh sombong ya jenenge. Batorul hak ninggal al hak. Sehingga intine yo gak ono critane gak sombong wong gak isbal iku. Gak ono wong gak sombong. Intine ya dadine sombong kabeh. Sing gak sombonge piye ya kaya Abu Bakar yakni apa? Sarungan misale, terus sarunge klorot malah isbal kan gak jarak. Nek gak jarak kan gak sombong kan. Tidak sengaja meninggalkan syariat Allah. Dia mengerjakan syariat Allah tapi luput kan. Tidak sengaja. Jenenge gak batorul hak, tidak meninggalkan al hak jenenge.
Sing repot wong-wong kuwi sing isbal-isbal sombong kuwi nek wong gak isbale awas kebanjiran. Nah, ngono kan sombong deh berarti kan meremehkan orang lain. Dan ikilah nanti yang tidak diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa taala iku wong sing nyombongi wong liya. Dia meninggalkan al-haq dan juga sombong terhadap orang lain. Jadi sombong terhadap Allah dan sombong terhadap orang lain ini sing diancam tidak diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun ketika dia tidak meremehkan orang lain, tapi dia tidak mengerjakan, berarti dia sombongnya apa? Batrul haq saja, meninggalkan al-haq saja, maka dia hanya terancam neraka saja, tapi adabnya tidak sampai tidak diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa taala. Lebih besar sing ku mau. Sing lebih gede dosane sing ku mau lho, sing awas banjir. Iku mang lah iku luwih gede iku dosane iku. Nggih, luwih gede iku dosane. Ngremehno wong liya. Mulane ana wong lakone syariat aja diremehno. Ana wong jenggote dhewe, "Mas, mbek ngono." Ae kowe awas iki dosane gedhe iku. Sampeyan aja tersinggung. Wong tambah lemu, kok. Wonge tambah lemu. Piye? Sing ramane mah wonge tambah iku. Wonge tambah cara kedupane tambah penak. Gak apa-apa, penak itu kan sing remehno iku mang to. Lho, penak iku mang kan kullu nikmatin la tuqarribu ilallahi fa hiya baliyatun. Kabeh nikmat nek gak mendekatkan diri kepada Allah iku bencana. Termasuk iku wae tandane wong ahli neraka iku wong sing lemu. Tapi lemune perkara lalai terhadap perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong lemu karena lalai terhadap perintah Allah iku tanda ahli neraka. Ngono lho. Piye? Jadi gak usah khawatir. Justru itu termasuk apa? Istidroj jenenge iki. Nek ning gone hadis iki apa? Ning gone hadis kan ono juga masalah istidroj bahwa orang yang selalu mendapatkan nikmat dari Allah padahal dia berbuat maksiat maka itu istidroj kan ngono. Kan. Istidroj iku dilulu karo Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong-wong sing kadang gak sholat, kadang geladah, senengane gendaan dan lain sebagainya, kadang uripe malah penak, iku istidrot kan. Tapi nek wonge sregep sholat, sregep ngaji, sregep poso, sregep ibadah kok uripe penak, iku jenenge karomah, yakni kemuliaan konggone Allah Subhanahu wa taala. Sing ngerti awake dhewe-dhewe kan. Lah wong wis ibadah wis kepopo kok isih uripe kangelan iku jenenge ujian, diuji karo Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Apakah dia bersabar atau tidak kan ngono. Aja kok aku wis ibadah ngene naganane kok uripku isih ngene ngono, gak boleh ngono kuwi. Iku diuji karo Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Aku juga tahu pernah dengar kok wong sing muni ngono iku. Pernah dengar juga. Aku wis ngamalno sunah. Ono ngono. Wis apa iku wis ndak wahno tauhid, tapi kok urip lara kabeh. Ngono ku ono. Padahal wong sing kenal ngaji lho wisan ngomong ngono. Nggih. Masyaallah. Ono ngono ku. Mulane kita harus hati-hati iku muga dibolak-balik karo Allah Subhanahu wa taala. Kadang dia merasa kangelan suwe-suwe gak kuat akhirnya ono. Wonten, aku kenal wonge. Tak seneni lah terusan. Piye iki aku ngono. Piye iki ngono. Ujiane Allah iku macam-macam. Baik. Asali satu kalimat telu al-wa'idu asyadidu fi man la yabi'u illa biyamini wa la yashtari illa biyamini. Ya ini ancaman yang sangat berat fi man terhadap orang yang la yabi'u tidaklah dia apa menjual illa biyamini kejaba kelawan sumpahe man. Jadi dia ini adol ya sumpah. Wa la yashtari dan tidak pula dia membeli illa biyamini kecuali dengan bersumpah. Jadi termasuk ancaman yang keras kae bagi orang yang apa iku nek tuku yo bersumpah, nek apa membeli yo bersumpah. Ancamane napa? Tidak diajak bicara Allah besok di hari kiamat. Dosa gede. Termasuk iku jenenge dosa gede. Sumpahnya bener nang dosa gede yo Pak. Repot Pak yo. Sumpah jujur lho nang dosa gede ngono piye. Ini wong ora denger yo repot. Wong gak denger ya repot. Mulane zaman tabiin wae anak-anake nek kira-kira sering sumpah, sering janji
betete. Iku masalah iku mau mergo nek bersumpah iku nek gak diilmuni iso dadi dosa gedhe. Arabiatu tekan papat atan bihu nggih. Peringatan ala an-nadzanba nggih, ing atase sak temene dosa besar. Ya an-nadzanba sampe dosa iku ya andumu nggih. Bisa menjadi besar nggih. Ma'akilati da'i sertane sithike pendorong nggih. Jadi meskipun sedikit pendorongnya iso dadi dosa gedhe. Contohnya apa? Sumpah nggih. Sing mendorong sumpah dhek jual beli apa? Pengen payu. Kan mokor pengen payu, dhek ora sumpah lho payu. Ini pasar wong ora sumpah lho payu. Kan kecil sekali sebenarnya pendorongnya. Tapi kenapa dhek ben tambah payu kok sumpah? Ora sumpah lho payu. Asal regane standar, meneh regane murah di bawah umum malah. Kan ngono. Barangnya bener tenan iku payu, ora usah sumpah lho payu. Lah ketek sumpah bereng kan. Wong ngenyang aku ora tak kekno, tinggal mlaku ben tak celuk ae tak beno ae. Ya balik eneh tuku kok. Oh berarti iku wis murah tenan ngono malah akhire Dek. Jute ra oleh ra diceluk ngono. Jute ra diceluk ngono. Napa ngono le menawa le. Jute aku ora diceluk, wis tak tinggal lah ya ora diceluk ngono. Baliklah tukune. Ngono. Sering ngono kok aku tak teni wonge. Engko ra balik aku ngono. Balik. Lah piye le kok ora balik ngono regane wis standar tenan. Balik. Tapi wonge balik ngene lah kowe mbembur aro. Mbembur aro nek wong gek mang, tak takoki neh. Wis hafal lah ya. Ya aku ya wis ero. Menjaga. Iya le, saking ndak isin. Balik ngono kok. Ora ca. Ora takonono. Aku ya mbembur aro, ora denger. Al-khamisatu yang kelima dhammul ladzina yahlifuna wa la yustahlafuna, yakni celaan terhadap orang yang ya, bersumpah padahal tidak dimintai untuk bersumpah, mereka dicelang ya. Kecuali iku mau memang tidak ada saksi yang lain, dhewe boleh. Malane iku hadis iki mang apa? Tetep kudu ana pendamping hadis liyane ngene Bulughul Maram itu ada nih hadis pertama masalah persaksian itu. Bahwa dipuji orang yang bersaksi tanpa dimintai saksi, itu dipuji. Nah, itu memang keadaannya berbeda-beda. Jadi bisa dipuji, bisa dicelang. Tergantung keadaan. Lha ora patek dibutuhno ning kono wonge wis roh dhewe, wis ana saksi dhewe kok moro-moro bersaksi lha apa. Kan ngono. Nah, tapi nek dibutuhkan nggih. Sampean boleh. Asa di satu taikang nomor 6 sana'ahu sallallahu alaihi wasallam alal quruni tsalatsah nggih. Pujiane Nabi nggih, sanjungan Nabi ning nggone 3 generasi awil arba utawa 4 generasi pertama nggih. Wa dzikru ma yahdusu ba'dahum dan penyebutan nggih. Perkara yang terjadi setelah 3 generasi atau 4 generasi tersebut, yakni banyak orang yang tidak soleh lagi setelah itu. Banyak orang yang tidak amanah, banyak orang yang mempunyai sifat kemunafikan setelah 3 atau 4 generasi. Karena 3 generasi itu terbaik. Generasi pertama sahabat malah terbaik. Dan sampai akhir zaman gak ono sing terbaik nih daripada sahabat Nabi Muhammad SAW. Maka apa hati para sahabat Nabi kira apa? Hati yang terbaik nih. Mulane innallaha nadhara ila qulubil ibadi nggih. Fawajada qalba Muhammadin khaira qulubil ibadi fastafa li nafsi. Jadi Allah itu melihat hati para hambanya, didelok, Pak. Terus nemok hadine Nabi Muhammad itu hati terbaik di antara semua hambane nggih, dari awal sampai akhir yang paling apik hatine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dijadikan utusannya Allah Subhanahu wa taala. Tsumma nadhara ila qulubil ibadi, kemudian ndelokne Allah ning gone hatine para hamba. Fawajada quluba ashabi khaira qulubil ibadi. Kemudian Allah melihat apa? Hati para sahabat Nabi hati terbaik dari semua hati para hamba. Gak kena disangkal. Jadi hatinya para sahabat itu hati yang terbaik di antara semua hati para hamba nggih. Faja'alahum wuzara anabihi, didadekno pendampingnya nabi-nabine, ya Nabi Muhammad sudah jadi pendamping sahabat Nabi. Faja'alahum wuzara nabihi yuqatiluna ala dini, berperang membela Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mulane ning kono famaro al muslimuna hasanan fa huwa indallahi hasanun, famaro au sayyi'an fa huwa indallahi sayyi'un niku ning kono. Dadi apa yang dilihat sahabat Nabi itu baik, maka baik menurut Allah. Apa yang dilihat sahabat Nabi ku elek, elek menurut Allah Subhanahu wa taala. Wis mendapatkan legalitas dari Allah Subhanahu wa taala. Hati mereka hati terbaik nggih. Awak dhewe gak ngarah-ngarah kowe kae tak contohna Pak. Tuku sahabat itu tuku kok barangnya apik kok regane murah, dibaleni sing ditukoni. Iki harusnya gak sakmene regane, iku saking apike atine. Dibaleni diimboi dhuwit, gak sakmene harusnya iki ngono. Ya iku saking apike wong saiki apa ana gelem ngono, wis kaduk apik wis hebat ya ora ngarah mbok baleni mbok tambahi wong ora ngarah. Monggo atine kita ora ngarah kaya atine sahabat Nabi. Gak ngarah. Wis dinas kok atine sahabat Nabi terbaik kok. Tanah murah bareng oleh pembebasan kalau jalan tol regane anu ora di imboi ngono maksudnya sing murah ora diimboi sing tuku jang. Sing tuku lagi sediluk, lho saiki payu sakmono ora larange kan ngono. Nek cara atine sahabat paling dimboi iki mboi. Ngono. Jadi sahabat Nabi ku hatine yang terbaik mereka setelah hatine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi gak bisa dipungkiri ku nggih. Mulane ning kene termasuk disanjung Nabi 3 generasi awal yakni sing terbaik berarti dan itu bisa seterusnya akhirnya kan seterusnya Allah memilih lagi menjadikan apa sahabat Nabi menjadikan lagi ngono terus. Jadi bisa tapi sampai zaman akhirnya berarti atine iku saya berkurang apik zaman sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kita enggak mungkin bisa membandingi mereka. Sesoleh apapun kita sekarang loh, Pak. Nggih, sebaik apapun kita merasa hatinya baik sekarang loh. Gak ngarah ngalahno tabiin misalnya gak ngarah mungkin ngalahno. Sesama orang soleh lho nggih, gak ngarah ngalahno. Jadi ulama saiki lah lho ulama gede lah, ambek tabiin gak ngalahno. Mergo apa? Amale tetep kalah karo tabiin to. Wong lewat tabiin kok ilmune dhewe wae kok. Ilmu saya lewat tabiin, dia entuk ganjaran ngamalno amalan misal untuk ganjaran ngamalno salat untuk ganjaran. Ganjaran dia emang tabiin yo entuk kok. Apa yang balap kondi itu nggih mboten? Nggih. Ora iso balap. Ulama lah lho aku muni ulama saiki. Misal ulama kelas dhuwur lah saiki sing paling khusyuk ning gone Allah lah. Gak ngarah iso balap tabiin. Mergo amalane dhewe iki mung oleh ganjaran, tabiin yo entuk ganjaran. Kan ngono to. Mulane wong semakin ngguri gak ngarah iso balap sing ngarep. Gak ngarah iso. Ngono ya. Gak iso apa balap kondi kowe. Wong kowe oleh ganjaran dhek ya oleh kok piye. Kok balap kondi APP mlete. Ora iso ngono ae. Mulane dikek generasi ning ngarep memang dimulyakno karo Allah Subhanahu wa taala. Kita dikek ning nguri iki sebenarnya juga dimuliakan. Saumpama dikek ning ngarep bisa jadi awake dhewe gak iman kan ngono. Mulane kita tetap bersyukur mesti ning nguri isih iman. Tapi apa nyelip amalane sing ngarep gak iso. Mengko setiap sampean amal ngarep ya oleh ganjaran, sampean ya oleh, ngarep ya oleh. Isih oleh koliyane neh. Ora iso nututi. Pengen nututi somben derajat surga piye ya kita selalu menjadi orang soleh saja. Nanti somben ning kono untuk syafaate orang-orang soleh terdahulu diangkat di awor di kayak ning padha iso muga apa syafaat mengangkat derajat di surga iku bisa. Somben misale awak dhewe iku ngamalno ilmu ternyata runtutane ilmu sanate iki sing diamalno memang tok nggone sahabat Nabi, kan otomatis sahabat Nabi pengen nawar misalnya bisa jadi kita mendapatkan syafaatnya sampai bisa awar derajatnya sesama sahabat Nabi bisa yakni menaikkan derajat di surga bisa. Tapi nek secara sendirinya ingin nyelip gak ngarah iso, Pak. Gak ngarah iso. Mulane kita harus menghormati para sahabat Nabi tabiin muga awak dhewe di generasi ning nguri tetep luwih utama generasi terdahulu. Muga Allah memilih yang terbaik dulu kan. Dipilih sampai awak dhewe kepilih sing kira-kira wong sing iman sing ning nggone akhir zaman. Wong dikek ning zaman Nabi mbuh gelem budal melok jihad mbuh ora. Wong jihad ki biyen gak nglawan wong liya tok, Pak. Nglawan dulure, nglawan anake kan ngono ya. Abu Bakar wae yo nglawan anake. Kan ngono. Oh, anake ngantek kondo Abu Bakar wae bapak aku biyen zaman perang aku roh sampean tapi menghindar gak tak pateni ya. Jare bapake jare Abu Bakar seandainya demi Allah aku cara roh kowe tak pateni kan ngono. Iya kan? Perkara apa memang jihad fi sabilillah. Mau anake lah ya musuhe nek wis ngono ku kan ngono. Yo kan ngono. Mergo anak iku nek kafir termasuk gak duri ya. Gak masuk isan. Mergo anake gak termasuk sebagaimana Kanan kan anake Nabi ku. Kan iku termasuk nggih.
Terus Allah apa innahu laisa min ya nuhu innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholeh wa Nuh. Dia itu bukan keluargamu karena apa dia tidak beramal soleh. Jadi anaknya sampean nek gak beramal soleh gak termasuk keluarga Pak menurut Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Mulane cara gak Islam ngono anak lah gak iso nampa warisan. Mergo gak ditung keluarga cara agama ngono lho. Mulane Abu Bakar lah yo wani mateni anake umpama peruk ning medan perang musuhi agama Islam kok tidak dianggap sebagai keluarga secara agama itu gak termasuk keluarga kan. Sampai seperti itu nggih sahabat Nabi saking atine takwane ning Allah nganti sampai samono nggih. Ambek anake dhewe dimusuhi nek memang anake musuhi agamane Allah. Apa wong saiki gak bisa, Pak. Gak iso. Gak iso. Salah-salah wae dene zaman Nabi iso dadi wong kafir. Wala naudzubillah min syarri dzalik. Kan ono. Abu Jahal. Wah, repot malah, Pak. Jadi itu termasuk apa? Dipujine nggih, sampai kita termasuk dikon mencontoh para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning gone anune kae riwayat athare kae apa mangkana minkum mutaasian falyatasa bi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dia pengen mencontohlah para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngoten nggih. Jadi ataminatu ta kang nomor 8 kaunus salafi yadribuna sigoro ala syahadati wal ahdi nggih. Bahwasanya keadaan para ulama salaf dulu itu nggih, mereka itu memukul anak-anak kecil ketika anak kecil tadi apa itu sering-sering bersaksi dan bersumpah atau berjanji nggih. Jangan sering-sering berjanji. Angger krungu cah cilik seneng berjanji dibedheti nggih. Babu maja fi dzimmatillahi wa dzimmati nabiyhi nggih. Wallahu taala alam iki bab tentang apa tentang berjanji masih ada hubungannya ambek bab sing banyak bersumpah dia ada hubungannya nggih. Nanti kita bacakan ini juga ya nanti ya. Jadi kesimpulannya bahwasanya sumpah itu sebenarnya disyariatkan nggih, disyariatkan untuk bersumpah itu adalah untuk menguatkan sesuatu yang perlu untuk dikuatkan nggih. Ya, jadi ngandelno wong nek wis gak percaya sampean piye sithik percaya mau nggak mau kita bersumpah itu untuk menguatkan sehingga bersumpah itu apa untuk menguatkan sesuatu itu menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh menyebut nama selain Allah sebagaimana pembahasan kemarin yang berlalu bahwasanya bersumpah dengan menyebut nama selain Allah itu adalah syirik nih. Harus menyebut nama Allah Subhanahu wa taala dan termasuk diantara kesempurnaan nih, kita mengagungkan tauhid, mengagungkan Allah Subhanahu wa taala adalah apa? Kita harus jujur di dalam bersumpah dan menepati sumpah itu termasuk apa penghormatan terhadap tauhid sehingga orang yang tidak menepati sumpah dan orang yang sumpah palsu, orang yang sumpah dengan apa menyebut nama selain Allah itu termasuk orang-orang yang bertentangan dengan kalimat tauhid gitu. Sehingga nek dia sumpah dengan nama selain Allah maka dia musyrik, nek dia sumpah palsu maka dia diadab Allah, dimurkai Allah. Jika dia sumpah nggih gak palsu, gak musyrik tapi dia melanggar sumpah, maka dia itu harus membayar kafarah. Karena apa? Untuk mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.